Bu ay Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Güzel haberlerin ardından ne yazık ki bazı olumsuz haberler de var. Son zamanlarda böyle garip garip dedikodular çıkıyor. Ben çok yetişemiyorum hiçbirine. Bunlar aynı sektörde çalışan insanlar, çok normal değil mi böyle oturup birlikte yemek yemeleri? Grup hiçbir üyeyi arkada bırakmadan yeni bir şirkete geçmek için hazırlıklara başlamış. Gelelim başrolleri, oyuncuları onaylanan dizi haberlerine. Ama tipinden dolayı dizilerde hep çok donuk, çok soğuk karakterler veriyorlar kendisine, kıyamam. Lee Kyung-hun böyle fırlama rollerini çok güzel yaptığını hepimiz biliyoruz. Benim zamanlarımdan kalma eski bir grubun comeback haberiyle devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar, Zandos'una hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Nihayet upuzun bir zaman sonra yeni bir haber bülteni videosuyla daha gelebildim. Şimdi size bugün bu videoda bu ay Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Fakat öncesinde çok kısa bir şunu söylemem gerekiyor. Bilmeyenler için tekrardan hatırlatayım. Ben geçtiğimiz günlerde katıl seçeneğini aktif etmiştim Uzağın Doğusu kanalında. Aslında böyle bir niyetim yoktu ama YouTube beni buna yönlendirince ben de madem böyle bir şey var, hadi ben de bir deneyeyim dedim. Henüz çok acemisiyim. Umuyorum ilerleyen zamanlarda bunu da böyle daha profesyonel bir şekilde yapmaya çalışacağım. Karşılık vermeye çalışacağım ama ne olduğundan bahsedeyim önce bilmeyenler için. Küçük bir ücret karşılığında kanala üye olabiliyorsunuz ve o üyeliğin ardından da farklı ayrıcalıklara erişebiliyorsunuz. Henüz şimdilik bu ayrıcalıkların tam olarak karşılığını verebilmiş değilim ama zaten üye sayısı da az olduğu için pek bir şey yapamadım. O sayıda arttıkça inşallah ben de üyeler için farklı şeyler yapmaya çalışacağım. Geçenki yapmış olduğum videoda sağ olsun Haya'nın ilk katıl üyesi olduğundan bahsetmiştim. O videonun hemen ardından 5 kişi daha katıldı. Hemen onların da isimlerini okumak istiyorum. Melis Melisa, İlayda Uğur, Ayşegül Evirgen, Birileri İki Geri ve Hamit Erman. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Benim için gerçekten çok kıymetli. Ben çok fazla çünkü öyle şeylere dahil olamıyorum. Çekiniyorum aslında. Ama denediğimde de böyle karşılık aldığım zaman çok mutlu oluyorum. Ve o isimlerle birlikte şu an 6 tane katıl üyem var. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Eğer siz de dahil olmak istiyorsanız 15 lira karşılığında katıla üye olabiliyorsunuz ve sonrasında da dediğim gibi tekrar söyleyeyim, bazı ayrıcalıklardan yararlanabileceksiniz. Ben bunu da size ilerleyen dönemlerde daha da kafamda netleştirdikçe ve tabii ki sayıda daha arttıkça ne olduğunu da size daha detaylı söyleyeceğim inşallah. O zaman haydi daha fazla uzatmayalım ve hemen videomuza geçelim. Blackpink üyesi Rosé Amerikan plak şirketi Atlantic Records'la anlaştı. The Black Label 27 Eylül'de Rosé'nin küresel müzik piyasasına girebilmek için bir Amerika şirketi olan Atlantic Records'la sözleşme imzaladığını duyurdu. Atlantic Records, Warner Müzik Grup'a bağlı bir plak şirketi ve Bruno Mars, Coldplay, Ed Sheeran ve daha birçok ünlü sanatçı ile işbirliği yapan, çok çeşitli müzik türlerini kapsayacak dünyaca ünlü bir plak şirketiymiş. Çoğunuzun da bildiği gibi Blackpink aslında bir YG grubu. Fakat YG yakın bir zamanda Blackpink'in grup faaliyetlerine devam edeceklerini fakat üyelerin solo faaliyetlerinde kendileriyle devam etmeyeceklerini açıklamıştı. O yüzden Rosé de bu yılın Haziran ayında The Black Label'la bir sözleşme imzaladı. Onun haricinde küresel faaliyetler içinde Atlantic Records'la sözleşmesini imzalamış. Tebrik ediyoruz kendisini. Super Junior üyesi Sungmin ve Kim Sa-eun 10 yıllık evliliklerinin ardından ilk çocuklarını kutladılar. 13 Eylül'de Sungmin'in ajansı SM Entertainment, Sungmin ve eşi bugün bir erkek bebek kucaklarına aldılar ifadelerini kullanarak bir açıklama yapmış. Bu çift 2014 yılında evlenmişti ve tam 10 yılın ardından nihayet bir çocukları dünyaya geldi. Yine bir çocuk haberiyle devam ediyorum. Lee Yoon-hee ilk çocuğunu dünyaya getirdi. Lee Yoon-hee'nin ajansı Saram Entertainment 13 Eylül'de oyuncunun 2 gün önce ilk çocuğunu kucağına aldığını açıklamış. Demiş ki ajansı 11 Eylül'de oyuncu Lee Yoon-hee'nin Seul'deki bir hastanede bir kız çocuğu dünyaya getirdiğine dair mutlu haberi paylaşıyoruz ifadelerini kullanmış. Ajans oyuncunun da bebeğinde sağlık durumunun gayet iyi olduğunu da açıklamış. Lee Yoon-hee ve ünlü olmayan kocası 4 yıl önce Haziran 2020 yılında evlenmişler. Nihayet onların da ilk bebekleri dünyaya gelmiş oldu. Bu söylediğim iki ismin haricinde başka hamilelik haberleri de vardı ama hepsini alamadım. Kısa sadece isimlerden bahsedeceğim. Sondan bir de hamile olduğunu duyurmuş. Baek Ayon ilk çocuğunu doğurmuş ve Seçkis üyesi Jang Soo-won da ilk evladını kucağına almış. Hepsini tebrik ediyoruz. Bu ay bayağı bir hamilelik haberi duymuş olduk bu sayede. Güzel haberlerin ardından ne yazık ki bazı olumsuz haberler de var. Claudio Kim 5 yıllık evliliğinin ardından boşandı. Star
News'un 23 Eylül tarihli haberine göre oyuncu yakın bir zamanda kocasından boşanarak 5 yıllık evliliğini noktaladı. Habere yanıt olarak YG Entertainment da dikkatli görüşmelerin ardından Claudia Kim evliliğini sonlandırmaya karar verdi. Boşanma karşılıklı anlaşmayla dostça çözüldü diye bir açıklama yapmış. Artık ayrı yollarda yürüyor olsalar da birbirlerine destek olmaya devam ediyorlar. Bu karar kapsamlı müzakereler ve kapsamlı tartışmalar sonucunda alındığından kötü niyetli yorumlar ve spekülasyonlar yapmaktan kaçınmanızı rica ediyoruz diye de açıklamayı sonlandırmışlar. Claudia Kim 2019 yılında eski WeWork Kore CEO'su Cha Min-gun'la evlenmiş ve evliliğinin ertesi yılı Eylül ayında ilk çocuklarını kucaklarına almışlar. Ne yazık ki geçtiğimiz günlerde de boşandıkları haberini verdiler. Geçelim bir diğer habere. Blackpink üyesi Jennie, GOT7 üyesi Bam Bam'la çıktığı dedikodularını yalanladı. Son zamanlarda bazı internet topluluklarında Jennie ve Bam Bam'ın sevgili oldukları dedikoduları çıkmış. Los Angeles'taki ünlü bir Japon restoranında birlikte çekilmiş fotoğraflarıyla çalkalanmış sosyal medya. Jennie'nin ajansı OA Entertainment da 19 Eylül'de resmi bir açıklama yapıyor ve diyor ki bir süredir arkadaş olan bu ikili Amerika'da bir yemek için buluştular sadece. Aralarında herhangi bir ilişki yok diye bütün bu dedikoduları yalanlamışlar. Son zamanlarda böyle garip garip dedikodular çıkıyor. Ben çok yetişemiyorum hiçbirine. Yani geçenlerde de sanırsam bir Cha Eun-woo'yla Rosie mi bir üyenin de yine bir şeyleri çıkmış ama yanlış söylemeyeyim şimdi kız üyeyi. Bunlar sadece dedikodu ya. Hani resmileşmiş hiçbir şey yok. Bir de böyle bazen haber bültenlerine baktığımda zaten böyle şeyler çok büyük bir mevzu haline geldiğinde mutlaka hakkında bir haber çıkıyor veya şirketler hakkında bir açıklama yapıyorlar. Ama böyle bir şey de yoksa yani şirketler bile mevzuyu ciddiye almıyorlar diye düşünüyorum ben. Demek ki bu konu birazcık Jennie ile Bam Bam'ın mevzusu birazcık büyümüş olacak ki şirket açıklama yapmış ki ben bunu hiç duymamıştım. İlk defa duyuyorum. Olabilir ya, illa bir kızla bir erkek bir araya gelip bir restoranda oturup yemek yediklerinde onlara hemen sevgili damgası yapıştırmak bana çok absürt geliyor. Bunlar aynı sektörde çalışan insanlar, çok normal değil mi böyle oturup birlikte yemek yemeleri? Neyse geçiyorum bir diğer habere. NCT üyesi Jaehyun askerlik tarihini açıkladı. Grubun ajansı SM 26 Eylül'de şöyle bir açıklama yapmış. Hemen okuyorum. NCT üyesi Jaehyun ordu bandosuna başvurdu ve bugün Askeri İnsan Gücü İdaresi'nden kabul bildirimi aldı. Buna göre zorunlu hizmetini yerine getirmek için 4 Kasım'da askere gitmesi planlanıyor demişler. Askere gideceği gün çok sayıda asker ve ailelerinin orada bulunacak olması nedeniyle ve bu sebepten izdiham oluşma ihtimali nedeniyle kazaları önlemek için o gün herhangi bir etkinlik yapmayacaklarını duyurmuşlar. Yani Jaehyun sessiz sedasız askere gidecek. Taeyong'un ardından askere gidecek olan ikinci NCT üyesi olacakmış Jaehyun. The Boys'un East Entertainment'tan ayrılacağı bildirildi. Grup ve şirket arasındaki özel sözleşmenin sona ermesi yaklaşırken The Boys'un East Entertainment'la yollarını ayırmaya hazırlandığı söylentileri ortaya çıkmış. 23 Eylül'de Ten Asya paylaşmış bu haberi. The Boys şirketiyle olan sözleşmesi bitmeye yaklaşmışken yeni bir şirket arayışına girdi demiş. Rapora göre kaynaklar grubun müzik vizyonlarıyla uyumlu ve şeffaf bir sistem sunan ajanslara öncelik verdiğini ve belirli bir ajansla görüşmelerin son aşamasında olduğunu söylemişler. Raporda ayrıca grubun tam bir ekip olarak devam etmeye kararlı olduğu ve görüşmelerin bir olarak birlikte hareket etmeye odaklandığı belirtildi. Yani farklı bir şirkete de geçseler grup halinde geçmek istediklerinden bahsediyorlar. Rapora yanıt olarak da East Entertainment şöyle bir açıklama yapmış. Henüz The Boys'la olan sözleşmemiz sona ermedi. Üyelerle görüşmeye devam ediyoruz demişler. Belli ki şirketin çok da henüz ayrılmaya en azından niyeti yok. Ama eğer doğruysa bu bilgiler, grup hiçbir üyeyi arkada bırakmadan yeni bir şirkete geçmek için hazırlıklara başlamış. Bu arada aynı gün The Boys'un Ekim ayı sonunda da geri dönüş yapacağı söylentileri ortaya çıkmış. Bakalım yakın bir zamanda zaten netleşirse şirket de açıklama yapar muhtemelen. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Tiffany, Chicago müzikali performansı sırasında yaralandı. Tiffany ne yazık ki geçirdiği bir sakatlık nedeniyle Chicago müzikalindeki rolünden geçici olarak ayrılacak. Şarkıcının ajansından bir temsilci şöyle bir açıklama yapmış. Tiffany'nin elinde bir sakatlık meydana geldi ve bu haftaki ve gelecek haftaki gösterilere katılamayacak diye bir açıklama yapmışlar. Sakatlığın ayrıntıları ve ne kadar ciddi olduğuyla alakalı bir detay ne yazık ki verilmemiş. Chicago müzikali 7 Haziran'da başlamış ve Seul gösteriminin 29 Eylül'e kadar devam etmesi planlanıyormuş. Tiffany'nin yokluğunda da 10.
onun yerini muhtemelen başka bir oyuncu alacak. Çünkü müzikal durmamış. Sadece Tiffany belli bir süreliğine muhtemelen iyileşene kadar müzikale ara vermek durumunda kalmış. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Gelelim başrolleri, oyuncuları onaylanan dizi haberlerine. İlk haberimiz şöyle. Park Yong-sik ve Ho Joon-ho'nun yeni bir dizide başrol oynayacağı onaylandı. SBS 13 Eylül'de Park Yong-sik ve Ho Joon-ho'nun Treasure Island isimli dizide başrol oynayacaklarını doğruladı. Dizinin 2025'te yayınlanması planlanıyor. Hayatta kalmak için 2 trilyon won değerindeki siyasi rüşvet fonunu hackleyen bir adamın hikayesini konu alacakmış. Ancak gizli bir örgüt bu paranın farkına vardıktan sonra parayı adamdan çalıyor ve onu ölüme terk ediyorlar. Buna rağmen adam geri hayata dönüyor. Ancak geçmişe dair hiçbir anısı olmuyor. Hafızasını kaybediyor. Bu adam kim? Tabii ki de Park Yong-sik. Dizide Park Yong-sik fotoğrafik hafızasıyla tanınan Daesan Grup Başkanı'nın halkla ilişkiler ekibinin lideri So Dong-ju rolünde oynayacak. Dışarıdan bakıldığında aslında sadık bir şirket çalışanı gibi görünse de içten içe farklı hırsları, farklı planları olan bir karakter bu. Aslında Daesan Grubu bütünüyle yutmak için, ona zarar verebilmek için fırsat kolluyor. Bir de Ho Joon-ho'nun canlandıracağı karakter var. O da şöyle: eski Ulusal İstihbarat Servisi'nin başkanı olan zengin ve son derece güçlü bir profesörü canlandıracakmış Ho Joon-ho. Gizlice toplumun tüm iplerini elinde tutuyor ve insanları kuklalar gibi istediği şekilde hareket ettirebilmekten zevk alıyor demişler. Anladığım kadarıyla biraz sadist, biraz psikopat ama çok da güçlü bir karakteri canlandıracak Ho Joon-ho ve Park Yong-sik'le nasıl bir ilişkileri olacak, nasıl bir çatışma yaşayacaklar kendi içlerinde merakla bekliyorum. Park Yong-sik varsa ben bir diziyi izlemek için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Çok seviyorum onun oyunculuğunu da, kendini de. Bu diziyi de merak etmedim değil. Çekimlerine çoktan başlamışlar ve dizinin henüz net tarihi belli olmasa da 2025 yılında yayınlanması planlanıyormuş. Başrollerinde Kim Soo-yeon ve Jo Bo-ah'nın yer alacağı Knock Off dizisinin tüm oyuncu kadrosu açıklandı. Dizi 1997 Asya mali krizi nedeniyle hayatı tamamen alt üst olan ve bir ofis çalışanından küresel sahtecilik pazarının kralına dönüşen bir adamın hikayesini anlatacakmış. Bu sahte dünyanın kralını tabii ki de Kim Soo-yeon canlandıracak. Jo Bo-ah'ı ise bu dizide özel yargı polisi olarak izleyecekmişiz. Yoo Jae-myung dizide Kim Soo-yeon'un karakterini sahtecilikle tanıştıran babası rolünü canlandıracakken Lee Jong-eun da emekli memur ve Kim Soo-yeon'un karakterinin sadık annesini canlandıracak. Artı olarak bir de Kim Il-sung, Bang Yo-rin, Kwon Nara, Park Se-won gibi isimler bu dizide rol alacakmış. Knock Off'un 2025 yılı içerisinde vizyona girmesi planlanıyor. Bunun da net bir tarihi yok. Bu şekilde Kim Soo-yeon'un da yeni dizisinin haberi çıkmış oldu. Ben mutlu oldum şahsen. Çok severim çünkü kendisini. Geçiyorum bir diğer habere. Nam Gong-min ve Jong Yo-bin yeni bir romantik dizide rol alacak. SBS 27 Eylül'de Avra Film isimli bir dizide Nam Gong-min ve Jong Yo-bin'in başrolde oynayacağını doğruladı. Dizinin şöyle bir konusu var. Başarılı bir ilk projeden sonra ivme kaybeden, ikinci dönem çöküşü yaşayan bir film yönetmeninin ve kendi hayatının sonuna gelmiş, sonunda ana karakter olarak yaşamaya çalışan ölümcül derecede hasta bir aktristin hikayesini konu alacakmış. Tabii ki Nam Gong-min bu dizide yönetmeni canlandıracak. Kendi senaryosundan uyarladığı ilk ticari filmiyle film festivallerini kasıp kavuran ancak şu an geleceği fazlasıyla belirsiz bir yönetmen olan Lee Jae-ha rolünü üstlenecekmiş. Jong Yo-bin de nadir görülen ve tedavisi olmayan, iyileşme ihtimali belirsiz bir hastalıktan muzdarip olan, gelecek vadeden bir oyuncuyu canlandıracakmış. Ölümcül bir hastalıkla yaşamayı konu alan bir filme danışmanlık yaparken kendisi de oyuncu olarak yaşamayı hayal ediyormuş. Böyle de hüzünlü bir konusu varmış bu dizinin. Geçiyorum bir diğer habere. Yeni başlayacak olan Face Me dizisinin kadrosu açıklandı. Lee Min-ki, Han Ji-yoon, Lee Kyung ve John Bae-soo bu dizinin başrollerinde olacakmış. KBS 2'de yayınlanacakmış. Konusu kısaca şöyle: beklenmedik bir olaya karışan ünlü bir plastik cerrahın bir suç mağduru için rekonstrüksiyon ameliyatı yaparken olayın aslını araştırmasını konu alan bir gizem gerilim dizisi olacakmış. Lee Min-ki bir hastanın travmasına bakarak bir kazanın nedenini ve tedavi yöntemini anında görselleştirme yeteneğine sahip olan bir plastik cerrahı canlandıracakmış. Her zamanki gibi çok donuk, çok soğuk ve hastalarıyla asla bağ kurmayan bir karakteri canlandıracakmış. Çok klasik ya. Lee Min-ki'nin böyle rollerini de garip bir şekilde çok seviyorum çünkü tipi de buna çok müsait. Aslında gerçek hayatında çok güler yüzlü bir adam. Yani böyle en azından şöyle söyleyeyim, işte dizilerin falan kamera arkası videolarına baktığımızda veya programlara falan çıktığında çok fazla gülen bir adam. Ama tipinden dolayı dizilerde hep çok donuk, çok soğuk karakterler veriyorlar kendisine, kıyamam. Han Ji-yoon dürüstlüğü ve empati yeteneğiyle tanınan, korkusuz ve kendine güvenen bir dedektifi canlandıracakmış. Bizim Lee Min-ki, plastik cerrah olan Lee Min-ki suç mağdurlarını desteklemeye başladı
başladığında bizim bu polis kızımızla da bir şekilde tanışıp bir araya geliyorlar. Ve tabii ki de kısa bir süre sonra da ikisinin yakınlaşmalarını izleyeceğiz. Lee Kyung başrol erkeğimizin uzun zamandır arkadaşı olan ve plastik cerrah olan Han Woo-jin'i canlandıracakmış. Dünyadaki tüm kızlara güzellik hediye etmek gibi hayırsever bir arzusu varmış. Han Woo-jin yaralı arkadaşının geri dönüş yolunu bulmasına yardım etmeye çalışacakmış. Lee Kyung'un böyle fırlama rollerini çok güzel yaptığını hepimiz biliyoruz. Yani en azından şu cümleden dünyadaki tüm kızlara güzellik hediye etmek gibi bir arzusu var diyor ya. Oradan bir tık fırlama bir karakter olacağını çıkardım ben. Öyle bir sonuç çıkardım. Merakla bekliyorum sırf bu ikisi yüzünden. Lee Min-ki'yi de çok severim. Lee Kyung'u da çok severim. Bu diziyi yüksek ihtimalle izleyeceğim diye düşünüyorum. Bakalım. Jong Bae-soo da Lee Min-ki'nin akıl hocası Kim Sok-hoon rolünü üstlenecekmiş. Lee Min-ki'yi bir krizden kurtarırken aynı zamanda kendi çıkarlarını da fark ederek hem hesapçı hem de sıcakkanlı özelliklere sahip çok yönlü bir karakter olacakmış. Dizinin muhtemelen çekimleri çoktan başladı ki Kasım ayında premier yapması bekleniyor deniyor. Umuyorum yakın bir zamanda da bu diziyi izleme şansımız olur. 2024 Seul Uluslararası Drama Ödülleri'nin bu yılki kazananları açıklandı. Lafı hiç uzatmadan ben de size bu kazananların kimler olduğunu okuyacağım. Kore Drama Yarışması diye bir kategori var. En iyi Kore dizisi dalında Moving ve Queen of Tears dizileri ödül almış. En iyi erkek oyuncu ödülünü Mask Girl dizisinden An Jae-hong almış. En iyi kadın oyuncu ödülünü Mask Girl dizisinden Yeon Hae-ran alırken en iyi Kore dizisi müziği ödülünü de Queen of Tears'tan The Reasons of My Smiles şarkısı almış. Devam edelim. Uluslararası yarışma kategorisinde en iyi dizi ödülünü Kore'ye Kitan var. En iyi TV filmi ödülünü Opening Bruised Like a Peach. En iyi yönetmen ödülünü Moving'in yönetmeni Park In-jae. En iyi erkek oyuncu ödülünü de Uncle Samshik dizisinden Song Kang-ho almış ve Uluslararası Davet diye bir de kategori var. Orada da Altın Kuş ödülünü The Sympathizer isimli dizi mi film mi bilmiyorum bu Park Chan-wook almış. Asya Yıldız ödülünü ise Lovely Runner dizisinden Byung Woo-sok ve Kim Hae-yoon kazanmış. Tebrik ediyoruz kendilerini. Bu sayede 2024 Seul Uluslararası Drama Ödülleri'nin de kazananları netleşmiş oldu. Devam edelim bir diğer haberle. Geldik comeback haberlerine. Yine tatlı tatlı comeback haberleri var bu ay. Girlfriend'in 10. çıkış yıl dönümü projesi için bir araya geleceği onaylandı. Joy News 24'ün 24 Eylül tarihli haberine göre Girlfriend Ocak 2025'te yeni bir proje için yeniden bir araya gelecek. Search Music de bu rapora yanıt olarak şunu paylaşmış. Girlfriend gelecek yılın Ocak ayında hayranlarını 10. çıkış yıl dönümlerini kutlamak için bir projeyle karşılamayı planlıyor demiş. Üyeler hayranları için yepyeni bir anı hediye etmek istediklerinden böyle bir projeyle yeniden bir araya geldiler. Lütfen desteğinizi esirgemeyin diye de açıklamayı sonlandırmışlar. 2025 yılında Girlfriend 10. yıl dönümünü kutlayacak. Vay arkadaş ne kadar uzun zaman olmuş. Ocak 2025 yılında çıkış yaptı Girlfriend. Glass Beat, Me Gustas Tu, Raw ve daha fazlası dahil olmak üzere birçok hit şarkıya imza attılar ve Mayıs 2021 yılında da Search Music'le yollarını ayırdılar. Bu şekilde de nihayet uzun bir zaman sonra bu grup bir araya gelecekmiş. Hayranlarına duyurulur. Benim zamanlarımdan kalma eski bir grubun comeback haberiyle devam edeceğim. Cyan Blue 3 yıl sonra geri dönüyor. 23 Eylül'de 3 yılın ardından nihayet ilk kez geri dönecekleri yaklaşan albümlerinin yayın takvimlerini açıklamışlar. 14 Ekim'de 10. mini albümleri X ile Cyan Blue grubu geri dönecekmiş. Vallahi ben çok mutlu oldum. Çok da heyecanlandım. Cyan Blue çünkü bizim için eski gruplardan, yenilerin pek bilmediği gruplardan bir tanesi. Bunu da ben dört gözle bekliyorum. Muhtemelen çıktığında da şarkılarını illaki bir göz atacağım gibi geliyor. Çünkü eskilerden kim kaldı? Baby Monster geri dönmeye hazırlanıyor. YG Entertainment 23 Eylül'de şöyle bir açıklama yapmış. Bugünden itibaren bu sonbaharda piyasaya sürülmesi planlanan Baby Monster'ın ilk stüdyo albümü için başlık parçası da dahil olmak üzere birkaç müzik videosu üreteceğiz demişler. Baby Monster'ın ilk tam albümünün kayıtları tamamlandı ve albüm için son rötuşlar yapılıyor. Haftalar boyunca çekilen müzik videolarında yer alacak olan birkaç parçanın koreografisi de tamamlandı demişler. Geri dönüşlerinde son aşamada olduklarını da söyleyerek açıklamayı sonlandırmışlar. ITZY grubu yakın bir zamanda geri dönüyor. JYP ITZY'nin Ekim ayında geri dönüş yapacağını doğruladı. Gold adını verdikleri bu yeni albüm Ocak ayında yayınlanan mini albümleri Born to Be'den bu yana ilk geri dönüşleri olacak ve yeni albümün 15 Ekim'de yayınlanması planlanıyor. Blackpink üyesi Jennie Columbia Records'la solo anlaşma imzaladıktan sonra solo geri dönüşüne hazırlanıyor. Jennie'nin ajansı OA 9 Eylül'de şarkıcının Columbia Records'la solo sanatçı olarak sözleşme imzaladığını duyurdu ve hemen ardından da Jennie'nin Ekim ayında yeni bir single'la geri dönüş yapacağı müjdesini verdi. Bu da onun You and Me'den bu yana yapacağı ilk solo geri dönüş olacak.
Ve nihayet geldik malum listelere. O marka itibar sıralamaları listelerine geçeceğim ama öncesinde benim de çok sevdiğim bir başka liste vardı. Onu da bayağıdır yapmıyordum. Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan 10 dizisi ve en çok konuşulan 10 oyuncusunun listesi açıklandı. Onu okumak istiyorum size hemen. Bu haftanın en çok ses getiren ilk 10 TV dizisinin listesi şöyle. 1 numarada TVN kanalından Love Next Door, 2'de SBS'ten Good Partner, 3'te TVN'den No Gain No Love, 4'te NBC'den Blackout, 5'te JTBC'den Romance in the House, 6'da Anna Your Runner, 7'de KBS 2'den Beauty and Mr. Romantic, 8'de KBS 1'den Suji and Uri, 9'da KBS 2'den Perfect Family, 10'da da NBC'den The Brave Young Soo-jong dizileri varmış. Bu haftanın en çok ses getiren 10 oyuncusu da şöyle. 1 numarada Love Next Door dizisinden Jung So-min, 2'de Love Next Door dizisinden Jong Hae-in, 3'te Good Partner'dan Jang Nara, 4'te No Gain No Love dizisinden Shin Mina, 5'te No Gain No Love'dan Kim Yong-dae, 6'da Romance in the House dizisinden Son Na-eun, 7'de Good Partner'dan Nam Ji-yoon, 8'de Romance in the House'dan Ji Jin-hee, 9'da Good Partner'dan Kwak Si-young, 10'da da Pachinko'dan Lee Min-ho yer almış. Bu arada Romance in the House ve Love Next Door şu sıralar benim de izlediğim. Gerçi Romance in the House bitti. Dizilerde onun oyuncularını da burada görmek çok mutluluk verici. Özellikle Jong Hae-in'i bu listelerde en başlarda görmek çok tatlı benim için. Çok seviyorum çünkü onu. Geçelim artık marka itibar sıralamaları listesine. Öncelikle Eylül ayının oyuncu marka itibar sıralamaları ile başlayacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü yapıyor biliyorsunuz ki bütün bu marka itibar sıralamaları listelerini. 24 Ağustos ve 24 Eylül tarihleri arasında yayınlanan dizi, film veya internet dizileri içerikleri arasından yapılan bir liste bu. Size hemen ilk onu okuyacağım. 1 numarada yine Jong Hae-in, 2'de Jang Nara, 3'te Jo Jung Suk, 4'te Jeon Jong Soo, 5'te Byung Woo Sok, 6'da Jung So Min, 7'de Kim Hae-on, 8'de Tae-gu, 9'da Jung Yumi, 10'da da Lee So Jin varmış arkadaşlar. Geçelim artık müzik listelerine. Eylül ayının kız grubu marka itibar sıralaması açıklandı. 15 Ağustos 15 Eylül tarihleri arasında toplanan verileri kullanarak birçok kız grubu arasından yapıldı bu liste. İlk 10 şöyle. 1 numarada aespa, 2'de IVE, 3'te Lee Seraphim, 4'te G-Idol, 5'te Red Velvet, 6'da Oh My Girl, 7'de Twice, 8'de Blackpink, 9'da Girls' Generation, 10'da da A-Pink yer almış. Hemen bunun erkek grubu versiyonunu da okuyayım. Eylül ayının erkek grupları marka itibar sıralamasını 14 Ağustos 14 Eylül tarihleri arasındaki verileri kullanarak yapmışlar. İlk 10 şöyle. 1'de Seventeen, 2'de Stray Kids, 3'te SHINee, 4'te The Boys, 5'te BTS, 6 Zero Base One, 7 Rise, 8 ENHYPEN, 9 EXO, 10'da da TWS grupları varmış. Geçtik son olarak artık üyelerin arasındaki marka itibar sıralamasına. Eylül ayının kız grubu üyesi marka itibar sıralamasını da okuyacağım hemen size. 22 Ağustos 22 Eylül tarihleri arasında toplanan verileri kullanarak 675 kız grubu üyesi arasından yapıldı bu liste. Bu listenin ilk onu şöyle. 1 numarada aespa üyesi Karina, 2'de IVE üyesi Jang Won Young, 3'te aespa üyesi Winter, 4'te IVE üyesi An Yujin, 5'te Girls' Generation'dan Taeyeon, 6'da Blackpink'ten Jennie, 7'de Kiss of Life'dan Nettie. Allah'ım yeni bir grup çıkmış. Bak Kiss of Life'ı da hiç bilmiyordum. 8'i de tanımıyorum. Signatures'tan Jewon. Yanlış okuyorsam kusuruma bakmayın. 9'da aespa üyesi Ning Ning. 10'da da Lee Seraphim üyesi Kim Chae-won varmış. Son olarak Eylül ayının erkek grubu üyeleri arasındaki marka itibar sıralamasını size okuyacağım. 21 Ağustos 21 Eylül tarihleri arasındaki verileri kullanarak 730 erkek grubu üyesi arasından yapıldı bu liste. İlk 10 şöyle. 1 numarada BTS üyesi Jin, 2'de Astro üyesi Cha Eun-woo, 4'te Wanna One üyesi Kang Daniel, 4'te BTS'ten Jimin, 5'te SHINee'den Minho, 6'da BTS'ten Jungkook, 7 SHINee'den Onew, 8'de Super Junior üyesi Kim Hee-chol, 9'da Rise üyesi Wonbin, 10 numarada da Seventeen üyesi Mingyu varmış. Bu şekilde de bu ayın haber bülteninin sonuna gelmiş olduk. Bu arada sevgili komşumuz sağ olsun ara ara epey bir gürültü yaptı. Ben o sıralarda sessiz kalmaya çalıştım ama konuştuğum yerlere denk geldiyse de kusuruma bakmayın, artık böyle ufak tefek gürültüler olmuştur muhtemelen videoda. Bu haftalık bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğeni tıklamayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni haftalarda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.